Pinapalabas. Namatimot lang da Pedrita ken Benito at talaga nakaamirisan ni Don Esteban. Gapo iti panagkalikagom daytoy ano isuntunot ti matay. Itinto pinaaramid na amusolyo ti pakayta naman na kaabay ti pansyon ni Lolita. Nalagip ni Don Esteban ni Marisol. Kinunana pagawidan nan daytoy. Iti ayan da Julia ken Rafael. Nagdamdamag ni Rafael may papan kadag iti dadakkel na. Kayatan ni Rafael ti mapan iti ayan dagitoy. Ngem imparik na ni Julia ti panagkedked na. Gapo iti dayta. Saan nga impilit ni Rafael ti kayat na. Ngem kitdi. Kinunana kayat na kumprontaran ti ama ken inana. No apay nga impadawat da idi maladagapay. Itinat ayan ni Gringo. Di na nadano ni Edita iti panagawid na iti pagnanaadanda. Naman nalangan nga adda na panan ni Edita. Babaan ti surat anakita na nga imbati na iti lamisaan. Itagagayem. Adtoyin ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Sa di nung tinapanan ni Nana. Abay ngay. Di na inuray sa pimanaw. Anyamat ni Nana. Ado dagiti aramidan na di naman lay baga kanyak. Madimati kasi nga ugali na. No makalagip. Aramidan na ladagos ti malagip ng aramidan na di na akong pampanunutan. Rumuarak malangan. Sarakang dagiti gagayam ko. Kaslo na tataw di taro bayan. Gringo! Rumor ka dita barong-barong yaw. Rumor ka? Mailasin ko na ito, Moses. Tayo nakalaban ko di tsindanda kita. Hoy! Rumor ka dita. No di mo kaya tantangkos ti aramidan me. Rumor ka ditan! Nagkaritan. Payman. Si Ripot man iday dito'y rekang titawa. Aduda. Diyak lang ang nagpadlong ang dak dito'y. Gringo! Aglatang aglaaw na dito. Gringo! Rumor ka dita, takrot! Rumor ka dita! Salbag, pagluksaw na ka. Hoy! Gringo! Rumor ka dita, takrot! Hindi mo na rumoran. Bayak nga graud ti sinalbag. Hoy! Rumor ka na! Agubortan. Sige! Umor tayo! Nagkarita talaga. Hoy! Payman, patgak man di kita aloko. Rumor ka dita, tagduelo ta! Rumor ka! Ikaabil ko iti basit akahon na ito'y. Kat paidulin ko kan ni Rafael. Nasaysaya at no ison ti mangidulin. Taparakan kwa na dagitoy. Pakalaglagipan. Kan pangbigbigan danto kan kwa na. Ibilin ko ano mapan kami ijay. Kat dagito iti ipakita na. Kas pamanagnak. Nga isukat may samot nga agdawid iti Hacienda Gabriel. Nanang, nakaluto akon. Nakaluto ka noon. Wada anak, umaya kon. Idulin ko pa'y dagitoy. Ayabak to ditoy, kalpasan ti panangan mi. Tayawat kun kan kwa na daytoy. Anak, sika ti magidulin kadagitoy. Anya dagitoy? Daytay nakasuot ken ka idi inted nakakanyak ti lolam. Badom idi maladaga ka. Kan tilampin ana ibalkot ken ka. Ha? Sana bali tay medalyon. Addan ken ka. Saan? Wananang, ngamjak insuot. Indulin ko. Anya? Isuot kong tulang dayjay. Inton mapana kon iti ayan ti ama ken inak. Naala, addakan ka.
Ang idulin mo dagitoy. Apay nga ito kanyak dagita. Amangan no maiwagat ko. Naimimbag no si kaamis mo timang idulin. Sige, nanang. Napatagdag ito'y tadakkel ti pakainaigan da iti kinataom, Rafael. Siguro. Talaga ang napatagdag ito'y anak. Nang runa tilampin. Tamalaksid alampin. At dapay nakamarka. Sige. Siyak ti mangidulin ka dagita. Iraman kon iti nang idulinak iti medalyon. At dabasit akahon nga inaramid ko. Nga iso ti pangikabilak kadag iti na isang sangay na banag adyak kayat amapukaw. Nakadulin dito'y dagiti sagot ni nanang manipod ubingat. Tunggalag kasangayak. At dalat ta isagot na kanyak. Babasit abanag. Ngamdakkel ti kay papanan na kanyak. Apag iso amalahon na, agraman da ito'y lampin. Angam, sana lampin da ito'y Mapa da ito'y Ngam, apay anakartib. Nagpintas ti pan na kay dahit ti daduma apaset na. Ngam da ito'y apaset. Nakartib. Iso adya kon may taros. Noan niya ti kayat asawan da ito'y nakasurat. Ta nakartib meten. Mapa Dior. Awan tuloy nan. Ta nakartib meten. Mapa da ito'y. Ngam anya mapa da ito'y. Adda babasit ana isurat iti dito'y apaset. Ngam jak maawatan da gito'y nakasurat. Pueblo di San... Naputid manan da ito'y. Anya tituloy da ito'y. Jak may taras. Adun ti babasit ana isurat. Jak maawatan. Naisurat da iti pagsasao nga Espanyol. Jak maawatan ti kayat da asawan. Kalpasan ti ado-atawan. At dapay laang ti taberna anak paayak iti atindera iti vino. Mapanak dita. Kitaek no adda pagnaan dita akas iti sigod. Ken bareng adda pay dita daytay sigod nga amo. Dua a kabalyo. Ay, dua anak kabalyo ti sumungan. Kasla... Dadon Esteban ken Benito. Dirumbang ama kitatak. Sumragat iti taberna. Ngam kitaot ni sa dino ti papananda. Aglingadak dito yan. Nagsardeng da dita. Dito'y nga tataberna, titurungan da. Nisikan ti magamugin ni Stalyon Benito. Kalpasan ti panangan ni data ditoy. Agluganton ni siya iti train na agpasyudad. Wain, senyor. Dagiti bilin ni siya. Saan naliplipatan ni Sika? Wain, senyor. Mala, humaykan. Sumreg ta dita panganan. Mabisinan ni siya. Wain, senyor. Kasla ni Idi tadya agdardaras nga umatayo.
Senyor, mabigat! Benito, saan na tila pakatagtagan ni Sika? Kumaykan tamangantan. Maladawan ni siya. Wan, senyor. Ni Idita latang ti panagkitak iti dayjay nga uray bumaketan. Kabisadok titigtignay ni Idita. Nakitam ni Idita? Wan, sa anak lakit di anak kamali. Iso di napatalikod ak anak dardaras api manaw iti panganan. Apay nga apimanaw. No ni Edita, padyag akasarita na kayo. Ay, day tamot ti pampanunutak. Mabalhin na nagbidutak. Tila pang burburibor mo di ta utek mo. Diyak ngamin maiwak si iti panunot ko ni Idita. Sa bagay, oray siya kat pampanunutak mo timbagam. Kumusta dangatan iti anak day di Lolita? Di mo pigsaan. Abangan mo ada sa bali ang makangag. Kat tintuman la ibagbagadan kini senyor. Ngam, amang ano ni Edita ang paiso tinakitam. Mabalain nga iso dayjay. Iso ang mapanak matlang ijay ilin ton bigat. Anya ti aramidem, do makitam ni Edita. Damagak no sa dino ti ayan ti ubeng nga daken kwa na. Barulakit di itan dagiti singin. Wen agasam ti tawanin ang naglabas. Dandani ag 18 atawan. Kayat ko ang makasarita ni Edita no makitak. At ti damagakan kwa na. Ala, sapay la kumata makitak ni Edita. Sapay la kuma. Luciano, ado ti imbilin ni senyor sakbay anak luwas. Arami din tayo amin nga imbilin na. Uwin apong. Kakaiso na nagsayatan kada tayo. Ingato na ti swelduyo. Uwin nga rod. Tila sistema ti panagbingay iti apit ti dinaing sublain. Orayan yu. Ta isubli ng tumla ang tikas iti sigod. Sapay ko maaapong. Kasarita ak dagiti padam nga agtaltalon ita. Agtitimpuyog kayo, tada kayon to amin ti makisarita kan kuana. Dawatan niyo, ti kasi na. Kasta ti plano may, apong. Un. Agtitimpuyog kayo, tapno matignay ti rekna na mga ase. Ngamne, sayatan nyo ti ipakita yo Luciano. Una, narikat no pakitaan mi iti maday. Nalpasan ti biyang ko kadagita. Iti dito akalakay ko, ay jak abuswan ti bagik. Umdasan ti kadak dito rancho akadwayo. Una, apong. Di na kayo mo't palubusan ni Don Esteban na pumanaw ditoy. Da kayo latta ka no, ti pangulo may dito'y rancho. Ay! Pakaragsak nga rodata. Hey! Ta adala tamot aramidak niya. Una, apong. Ay, nay, mapan kami pa agsawar iti rancho, apong. Kitaan mi dagiti masikog abaka. Iwayway mi idan iti natalgad a lugar. Ija ito ti paganakanda. Ay, wen. Narigat no itinto asidag ti rangkes ti paganakanda. Ay, madisgrasya da lang. Nay, panawanda kayo pa dito, apong. Daytoy ti bayad ko, ama. Agyaman na. Dumsaga ko. Di tanti ayan ti balay da doon ni Agusta. Nagrukbusan nagiti mo yung dita. Ha? Awan mo tantay dakkel abalay da Senyora Agusta. Awanan tay dakkel abalay. Apay ngay. Rinakrak dangata. Ang adda balay abasit. Dumano nakdita. Dakkel
dakkel tinagbaliwan daytoy a lugar. Ang nuawan dita ni Senyora Agusta. Nabayagan day di ipapanaw ko ditoy. Iso asaan ang nakaskas daaw no awanan dagiti sigot ngadta ditoy. Apo! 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 Senyora Agusta, adda kayo? Awan samat ti tao. Apo! Apo! Ay, awan sa ti tao. Nakarikap mat ngamin. Awan, saan ko nakita ni Edita? Nagdamdamag kadagiti posible ang mabalin na pagdagusan. Saan da kalumot ang nakit-kita? Sa bali nga ron tinakitam Wala nga ta. Ala, saanin aday tati pa kariribukam. Tulungan nakit di iti trabaho dito Villa. Asikaswak pa'y dagijay kabalyaw. Tapno mom. Pataripato ni Senyor Jay Maysa anapintasan ti dot na kabalyaw. Wan, amukon. Isagsagana na akabalyon to ni Senyorita Marisol. Wen kanaw. Patsag asan analipatan ni Senyorita Marisol ti agkabalyaw. Kan siyempre, at dalakit di kabalyo na ijay. Wen anya. Amang binito, at dadanak ko. Apay. Amangan no ad-addan ti kinatangsit ni Senyorita Marisol ita, tadakulan. Saan mat siguro? Madandanaгаnak. Nakaanos itan ni Senyor Esteban. Amangan no ni mat Senyorita Marisol ti sumukat ana istrikto. Saan mat nga ta? Iti daydi nga ugali na. Awan lat amokon binito. Iso amadanaga na. Sayang. Jak sa mauray ti akimbalay ita dita. Nagdamagak iti kaarubada. Ngam di da kano am-am mo ti bumalay ita. Tanabiit da pa ingad da dito sayang ti umay ko dito no jak makasarita ni Senyora Agusta. Ayan na nga ta. Apay nga awan matan tay dakkel abalay na. Wano? Awan ngatan ni Doña Agusta? Natay ngatan? Makasarita nga ta ni Edita ni Doña Agusta. Anyamat ti mapasamak inton makasangpeten ni Marisol. Gagayem, di uliwana denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Pinapalabas, pimanaw ni Edita iti pagnana danda, asaan na nga impakada kini gringo no sa dino ti papanan na. Kabayatan na. Inyawat mat ni Julia kini Rafael tindulin ng arwatan da ito'y idi maladaga pay lang. Imbaga na dakkel ti pakainaigan da gijay nga arwatan. Gaputa iso ti nakasuot ken kuana, idi yawat ti lola na kini Julia. Inawat mat ni Rafael, ngamsakbay nga indulin na. Inukrad na ti imbaga ni Julia Alampin. Ket dita, nakita na ti mapa. Adda nakasurat, ngam di na may taros ti kayat asawan dagiti nakasurat, gaputa nakartib da ito'y. Kabayatan na, nakadanon ni Edita iti ayan ti balay ni Agusta. Nasdaw da ito'y tawanan ti sigud abalay ni Doña Agusta. Itagagayem, adtoyin ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Apay nga awan matan tay balay ni Senyora Agusta dito
Ayan na nga tan. Uno? Awan nga tan ni Senyora Agusta. Natay nga tan. Tila sumsumrak iti utak ko. No di ti balay na. Napanan na nga ta. Amangan no awan mauray ko. Papanak nga taaya. Asino nga ta ti mabalin ko apagdamagan. No nga ta mapanak ijay Villa Gabriel. Mapanak sakit di ijay. No mapanak. Maamuak ti talaga akasasaad itada Senyor Esteban kan Senyorita Lolita. Naglimpiw dangatan. Nakapagkinaawatan damot langatan. Delikado no makita nak ni Don Esteban. Iso ang pumanawak dito yan. Maditag parparik na kanyak. Iso a kasayaatan no sa anak pay lang agpakpakita iti Villa Gabriel. Ho. Di ka nagarawa, taayusak dagiti sapatos mo. Nasken ang nakasagana kay ti anyaman agundaway. Sumangpeten ti agbalin nga amom iti mabiit. Ay, anya na nagtaraki da ito'y napili ni Senyor Esteban a kabalyo ni Senyorita Marisol. Nagpintas ti Maris na. Sakit, talaga ama ay aywanan anaimbag. Nagpresko ti langana, takanayon ama padigos, ket kompleto ti agpaiken kwa no agdigos. Benito, umay ka pa'y agar mo, sar. Wen, umuna ka, taas si kaswak pa ito'y kabalyo ni Senyorita Marisol. Inaldawlatan aday tati ayan ti imatang mo. Siyempre di tayo amo no kaano sumangpet dagiti amo tayo. Iso masapol ang nakasagana tayo akanayon. Kudam kat nakasilsilang matan ti swelo ti siled para ka ni Senyorita Marisol. Ay rumbang laang. Ibagam ka dagiti babaunan. Dalusan dati amin asulay. Di tayo amo. Ang mga na istrikto unay ti sumangpet nga amo tayo babae. Narigatayin. Kunampay. Ngala, urayin kan amalpas di ta araramidam. Aggidan tanton nga agar mo, sar. Apong Josep. Apay, Luciano. Apong, kurang tibilang dagiti kabayan na baka. Anya? Dandani, nagmalom kami ang nagsawar kada Anton. Ngam, saan niya nasarakan ti daduma kabayan? Ay, delikado. Ang mga no, adamanan aga-aga ba nakadanon diti asin de Gabriel. Daytang raw. Ay sus. Kita amti amin abadang. Ang mga no nakarwarmat dagiti ibagbagayo abaka. No, ada nadadaal nga alat. Ituloy mi tagsawar inton bigat, apaw. Ay sus, delikado no maamuan ni Don Esteban data. Ay, apaw, kidawag adiyo pala ibagbaga. Sa bagay, saan paya si Mangpat? Uwin ka no nga raw. Mala, dublin nyo, di kinaalimta kayo. Sa pulon nyo, Juan. Uwin, apaw. Kahit sapay ko ma, ta masarakan mi dagijay. Sakpay asumangpot ni Don Esteban. Mapanak ijay away, Pedrita. Anya ti aramidem ijay. Nagado ti aramidem tayo dito, Saan ang maagwantaan dagiti dua ababaunan ti amin at trabaho diti Villa, ta nakalawlawa mat ngamin adalusan. Aganos kayo Uray katagsweldo kayo, mate. Unay daytan, Benito. San aya apod no magtiimbagak? Napatag tigagara kay away. Ay, Iso adi naklapdan, Pedrita. Hey. Ala. Sumrak kayo iti kwadra, tanay, maluman. Saan akayat ni Senyor nga agyan kayo iti kanag? Iso asumrak kayo iti kwadra, ha? Hi.
Hey. Dayta. Maiwanan na kanayon dagito akabalyaw. Kasanaw. Ati uda pa iti tao amatartari pataw. Umur ti lugan dayjay Awan sa bali nga akin lugan iti dayta. No di ti amo me. Ay, Pedrita! Pedrita! Ayan mao! Benito, at tanda senyor. Wen, ti kutsidan ti sumungad. God, anya pa ilat ko ang ngay. Ingkalukatanen atay ruanga ta hustonto no makadanon da. Ha? Ay, wen anya. Ay, addan da senyor. Addadan! Vamos, hija mía. At datan dito'y Villa Gabriel. Dito'y tinakayanakan ni Sika, iha. Malagip ni Sika? Si, Papa? Klaro iti panunot ni Siak ti Villa Gabriel. Hija mía. Ayan ti silad ni Siak, Papa? Kayat ni Siak ti aginana? Pedrita! Pedrita! Senyor. Nagbayagan ni Sika? Dispensarin Di kwarto ni Marisol. Nakasaganan. Uwan, senyor. Hija mía. Sumurotan ni Sika kiniyayam na Pedrita. Napintas ti silir, na pinaisagana ni Siak na paragan ka. Ayan ti kwarto? Iti abay ti kwarto para bisita, senyorita. Matlagayam. Amo ni Siak ijayan. Gracias, Papa. Nakapimpinta saan ka din, Pedrita? Uwan, senyor. Adayo anapimpintas ngam day di Lolita. Si, awan ti tinawid ni Iso kini Lolita. Tatinawid ni Marisol, ti perpekto na lang nga di abuela ni Iso na Espanyola. Perpekto na kinapintas. Ngam awan serbi a kinapintas, no di nagbalyo, ti kinasuplada na. Nakita mon, Benito? Wen, Mike. Ti kayat ko asawan, titigtignay ni Senyorita Marisol. Ay, Kasla makit-kita kun ti kasasaat tayo dito'y Villa, no awan ni Senyor Esteban. aganos tayo anya ti amom no bannog na laday jay. Sapay ko maatakas ta. Ngam no saan, ay sos, delikado tayo. Simmangpet ka nun da, Senyor Esteban, apaw. Ay, kastaya. Wala, apaw. Kadwa na ka no, ti anak na ni Senyorita Marisol. Ay, amangan no umay de dito'y rancho. Sigurado da ita, apaw. Imbagta na sarakan yung matladagitay mapukpukaw abaka. Unya raw. Ngam, masapol ang matarimaan ng dagiti alad. Agrukop ngaminan dagiti poste ti alad. Mala, iso ti ibagayo ka ni senyor. Maawatan na deta, tanay. Manumat atawon dagiti aposten. Maragsakan laki day kadagiti ipadamag tayo kini senyor. Ibaga tayo ti resulta ti panang bilang tayo. No, mano amin ng tinagbalinan dagiti baka dito ranjaw. Ay, sigurado ang maragsakan, Luciano. Talaga napaado tayo ti baka dito'y. Mga no agkurang to pa yan, ti kalawa to'y rancho at pagpastoran. Nalawa to'y ranjaw, apaw. Ewan ng panagkunakat. Ipadispatsar nanton dagiti daduma abaka. Ado dita ti agatang iti maparte. Nabayagan na saan ang naglako, apaw. Kat amangan no, aglakon tumalay. Talagamot ang nagadun ti baka na. Mala isaganam nga rod, dagiti i-report mo to kanidun Esteban, Luciano. Sika, ti makamoy ti data.
Ayan nga ta ni Pedrita. At dala itay dito'y likod ti Villa. Diyak mo't makita. Pedrita! Pedrita! Nay, ti may sa babaonin ti adda iti ayan dagiti masetas. Damagak man no nakita na ni Pedrita. Hoy! Ni Senyorita Marisol. Anyan, nagpungga. Kunamlan na ukisan as sibuyas ti kinapudaw na. Ay na. Anya ti obra ni Sika, ha? May san ni Sika na muchacho? Senyorita, nalipatan na kon? Tanto! Senyorita. Agis istambay lang ni Sika? Sika na lakay? Ha? Awan amo ni Sika na trabaho dito'y Villa? No pwede! Awan ti aumento ni da kayo nagsweldo. Ha? Sayang ti ganar ni da kayo na ipapaanin ni Papa. Abusado ni da kayo. Senyorita, jak amo ti ibagbagam. Saan kami nga abusado? Ke? Dudyan ni Sika ti imbaga ni Sika. Senyorita, uray rigat mi amin arigat dito Villa. Saan kami nga abusado? Estupido! Senyorita. Sige. Isagana ni Sika ti kabalyo na imbilin ni Papa na erwar ni Sika iti kwadra. Naglablabas na ito yun Italama padasak ti tungpaan ti bali anak konti edad na. Doble tiyempo! Uwan, senyorita. Yasidag ni Sika ti pagsakayan ni Siak na kabalyo. Ora mismo! Uwan, senyorita. Diablis ti kastoy. Sa anak sa makaanos. Ho. Aday ta. Aganad ka, senyorita. Estupido! Saan na ignorante ni Siak? Linaklaka na ti simakay iti kabalyaw. Ay, impagtapi manaw. Tano saan? Amang ano makasauak iti di umnaw. Ay, hapaw. Dito! Ay, senyor. Ay, hadagayam iti ayan tilandok atugaw di tarden. Masidag ni Sika dito. Ay, nakita na nga tati naramid ni Senyorita Marisol. Masidag ni Sika, Benito! Wan, senyor. Ay, anyang atati bagana. Senyor? Hala, agtugaw ni Sika iti sango ni siya. Nakita ni siya, tinaramid ni Marisol. Senyor, basol ko. Dispensa, Benito. Siya kon na mismo di mangibaga. Pasensyaan ni da kayo ni Marisol. Uwan, senyor. Awan problema iti dayta. Ayan ni Pedrita. Idak pa'y nakita, senyor. Sapsapulag itay nakita nak ni senyorita. Ne, ayan ni So. Hala, sapulan ni Sika, Benito. Senyor? Kinabkabil ni Marisol itay apagring ni So. Daklam mo, no anya mo tinagbasulan ni Pedrita, takas taunay na pungtot ni Marisol kenkwana. Anya? Ay, ayan nga tangaruden ngay ni Pedrita, senyor. Agdamag ni Sika, kadagiti duwana mo, chacha. Amangan no nakita ni Suda. Uwain, senyor. Anya tinapasamak kini Pedrita. Gagayem,
Di uliwan na denggan tituloy tinobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, simbangpet ni Marisol iti Villa Gabriel. Nagdandanag ni Pedrita, tamang ano sana nagbaliw ti ugali da ito'y, ket kakaasidan to nga irurumun na. Itimot kada ni Edita iti ili ti San Gabriel, napan iti ayan ti balay da Doña Agosta. Di na nakita ti sigud a balay da Lolita, no di ket may salangan abasit a balay ti adda dita. Nagapapo, ngem awan ng lukat iti balay. Timmanaw metlaang ni Edita. Iti may sangal daw, isagsagana ni Benito ti kabalyo a pagsakayan ni Marisol, idi nakita ti balasang. Sana na pagsusurot ni Benito ti garaw na, idi pinagsasawan da ito'y. Ad-adda pa yan ti panakaklaat na, idi tinong pati balasang. Nakita gayam ni Don Esteban ti inaramid ni Marisol, ket ison ti nagpadispensar kini Benito. Itagagayem, adtoyin tituloy tinobela tayo ana pauluan. El Oro con Sangre! Ayan nga tangharuden ni Pedrita nga, senyor. Ala, agpatulong ni si kakadagiti doa na muchacha. Amangan no nakita da ni Pedrita. Uwan, senyor. Madanagan ni siyak. Nakaroti na ramid ni Marisol kini Pedrita. Amangan no dagasan tinapasamak. Uray siyak. Agsawar met ni siyak. Amangan no makita ni siyak ni Pedrita. Luciano, anyat damag mo. Umaingatan ni Senyor Esteban ita. Jak amo apong. Awan mo ti imbilin na kadagiti na pan ija sentro. Ala, urayin tayo latang arod. Ha? Apong, tumanaw kay iti patad. Apay, Adda nakakabalyaw. Kasta una iti pardas ti palagpataray na iti kalsada ng surot iti irigasyon. ayan na. Di umakita ni Deji Mano. Mangmangag pa iti panangabog na iti kabalyaw. Asino nga'y dadyay. Ay, Babain sa matapong. babae. Wen, Ah, atidog tibok na tanay. Maitay-tayab. ay, mga nun Senyorita Marisol. Anya? Ay, amangan na isungag pa isaw. Ha? Apong, amangan no umay dito ranchaw. Ay, sus, may katulungan nakta iwalin tayo dagito'y nagkayasak iti inaramid ko abamban. Dagita launay buko ti kawayan. Isagad mo iti igita makatudok iti gapan dagita. Wala pong, bayan nyo. Siya kung timakam mo. Mabiit lang aramidon dita. Aha. Dito'y gayam ti balay apagyanan ni da kayo aranchero? Wen, senyorita. Mano amin ni da kayo na agay aywan iti vaka dito'y rancho? Sangapulo ket 5 kami, senyorita. Nagadon ni da kayo? Agkurang kami pa di ko maa, senyorita. Agarop duwagasot niya ulo ti ay-aywanan may. Puwera kadagiti orbo na kaya na. Stop it! Senyorita? Ay, Senyorita. Saan ko na kayat nadulaon ti palabras ni da kayo? Saan na kayat ni siya ti adon na rason? Aglap-lapas tayo ito yan. Oh! Apay nakasta ti panangkita ni Sika kan ni siya? Lumaban ni Sika? Huh?
Saan, senyorita? Muy bien! Ha! Ang trabaho ni da kayo. Awan ti sadot. Tanumamuan ni siyak na saan na aramidan ni da kayo ti trabaho. Ha! Masisante ni da kayo amin. Aglablabasan. No jakla pampanunutan ti pamilya. Ang mga no tinutupakon ti anak ti amo tayo. Luciano, agtapal ka. Nalabasan. Nakarakaro pa yung ti amana. Gagangay ata di maklite sa bali a pagilian. Idumayo ti ugali na kadagiti kailian tayo. Iti ugali dayjay agang ganaat. Napanan nga tan ni Pedrita. No adda napanan na. Apay adi nagpakada. Saan nga ugali ni Pedrita ti pumanaw latan? Di na ngamin kayaat nga agdandanagak no jak makita. Apay itakit awan metan. Adda lakit di napanan na. Madi ti kasto nga inaramid na. Madi talaga. Benito! Senyor. Oh, madanagan ni Sika. Saan mo pa'y na nakita ni Pedrita? Saan pa'y nga ron, senyor? Oh, sa dino tinapanan ti asawa ni Sika, Benito? Madanagan akong, senyor. Saan nga ugali ni Pedrita ti di agpakadan wadda papanan na? Ang mga nodala na patek na napanan ni Iso. Senyor. Mala, sa pulilatan ni Sika. Ang mga nodala na napanan na wenno orayam latan na sumangpet. Saan ang magustuhan ni siya tigaraw dagiti trabahadores dito asyenda? Adot ti sadot. Kaya't nasawan day ta? Aggang ganarda iti sweldo, nakurang mat iti serbisyo. Saan na mabalin? No pwede. No itulok ni Papa na malugi kadagiti patalon na? No pwede, no siyak ti agsawa. No pwede. Iha Mia! Hadda kagaya man. Si, Papa? Sa dino tinagapuan ni Sika, iha. Binisita ni siyak dagiti pagay, Papa? Pacheck, na nabangaran ni Sika na nakalangab iti presko na hangin. Saan napod nga dayta, Papa? Ke? Porke, iha? Makapasurun dagiti mannalon, Papa? Nagsasadot da? Ke? Nakitam gaya man, tayan dagiti manalon, iha Mia. Si, Papa. Dandani manen ti panagani. Siya kung timangkita kadagiti mannalon, Papa. Katjak itulok, aswitikan dani da kayo. Iha, awan mat ti mangal alilaw kini siyak. Kasta ti ammo ni da kayo, Papa. Ngam nakita ni siyak ti garaw jay may sa aranchero. Di pagpaspastoran ni da kayo kadagiti vaka iji rancho. Ni Ama Josep? No, Papa. Jay akabanwag? Ni Luciano dayjay, iha. Natangig dayjay na tao, Papa. Kasla isumatan ti amo. Iha. Manipod ita. Siya kun ti makaammo iti amin at trabaho iti asyenda, Papa.
Siya, tiagmando. Pwede, Papa? Iha, kabaylan paimot ni siyak na papam. No, Papa. Agi naman nida kayo. Saan na kayo't ni Siak na mabanog kayo pa'y? Iha, saan na mabalin nawan ter aramidan ni siyak? No pwede iha Mia. Bueno. Da kayo ti makaammo, Papa. Diyak na kayat na mabanog ka kanayon? Saan na mabanog ni siyak, iha? Ehersisyo ni siyak tararamidag. Bueno. Makaammo ni da kayo, Papa. Idrita! Ayan mo! Idrita! Ayan ko. Puppukawan nak ni Benito. Idrita! Basura ti. Nagidak. Benito! Adak ditoy! Idrita! Ayan mo! Adak ditoy! Nabluaksan. Nasakit ti sikat ko. Adak dito'y pagibulungan ti basura! Idrita! Anyat na pasamakin ka! Apay nga agda ka dita sa kaanan ti bakras! Oh my God! Tulungan nak, Benito. Nasakit ti sikat ko. Ala! Wayne! Umay ka! Umay ka! Anya, tinapasama ka niya. Anya tinapasama kinisi ka, Pedrita? Tsaka mo, senyor. Ibagam no anya tinapasamakin ka tapno amumi. Awan ko naklangarudan. Apay ngamin nga ilibak mo. Nilangaruden senyor ti agdamdamag. Nay ko. Tsak may ladawan ti mariknak. Nga ut-ut. Kumarkaro ti marikriknak. Anya? Jesus apo. Anya ngay daytan. Inkagsada iti kalesa, Benito. Ilugan tayo ni Pedrita iti kalesa, ta ipantayo iti pagpagasan. Wan, senyor. Don Esteban Gabriel ti amak, nanang. Wan, Rafael. Makita tumot lang ti bagbagadang amak. Anya ti planom ita. Ta awanan ti inlimod ko kan ka. Ni mamam ti nakakaasi, Rafael. Pinagatapan ni papam iti dagas. Nanang. Rafael, anak. Nahustuan kan iti tawen. Inuray ko na iti agundaway. Kat itataimbagakan kan ti amin anapasamak. At takan kan amang ikadeng no anya ti aramidem. Kayat ko ti mapan iti bagbagam nga asyenda, Gabriel, nanang. Tuntunak ti karbangat. Ngamsan pa'y nga ita. Anak ko. Agsaganak iti husto. Ngam ti kayat ko. Mapanta ko maiji lugar yo. Anya. Delikado ijay lugar mi, anak. Nakabutbuteng dagiti tao ijay. Pumanaw tan dito'y syudad, nanang. Kayat ko asanahin ti bagik ngagnad iti probinsya. Sakbay ang mapanak iti asyenda, Gabriel. Narigat ti kasasaad mi ijay probinsya mi, anak. Kinapudno na, ijay kumati pang padakkalakkan ka iti. Ang awan mo't pamataudak iti kwarta ijay. Kan maysa, napaggadpay iti lugar mi. Kayat ko ti agnad iti ibagbagam a probinsyayo, nanang. Naala, nukas tati ko nam. Sige, mapanta ijay Mindanao.
Kinunam akakabagyam dagiti pagbutbut nga ni Jay. Kaya't ko amaam-am mo ida, nanang. Imbes nga umasidag ta iti nagtaudam a lugar. Saan mo't taad-adda nga umadayuta? Dakkel ti makagapo, nanang. Anak, Di makulak dito syudad. Ado tinapada sa karigat. Ngam sabali ti rigat nga ibagbagam ijay lugar yo. Ket iso ti kayat ko ang mapadasan. Kaya kunti mo pa ni ti asyenda ti amak. Ayam, di pa imot si mangpot ni nanang. Napanan na nga ta. Kanyamot ni nanang. Kabayapin mano, di na yung bagati papanan na. Kasanon ti pa ng tonton ko iti amak. No, pa yan siya pala di na mag-idi. No, kasano ang makadano nak iti lugar ti amak. Kinun, no sa dino talaga ti pakasarakan iti bagbagana ang nalawa arancho. Maluksawak ka ni nanang. Ang mga nudyak makapagtapal kat mapasakit akin tun sumangkit. Ada gupupor. Sergio! Romuar ka dito at duelo ta! Buisit. Day, tamang tay tao na kabisbisit ko. Romuar ka dito kalabaw! Ito, talaga pagluksaw nagday ta. Payman, uray kat nasipmet. Sikapan ka loko. Romuar ka dito! Palas! Romuar ka! Palas! Ada ko dito yung likodang. Loko! Ayom ka! Awan mo talaga ang gaway mo! Dahil ito'y pa'y tinamanam! Anya dahil dayan anatagtagainap ko. Agsakit ka no ni Gringo. Kat agngangapit kan patay. Kumusta nga tangag person? Imbagak iti surat ko asumang patak iti unos ti tanlungal daw. Ngam makalawas akton dito'y Villa Gabriel. Awan pa iti undas apam managnak ko iti pudno anapasamak iti Hacienda Gabriel. Agam akakmat. Amangan no ti mapagsaludsudak ket ibagada kadadon niya Agosta asyak. Amangan no makatumpungak iti makailasin kanyak. Ket ibagada ken ni Don Esteban. Diyak kayat amaamanda nga adda aklagayam dito'y poblasyon. Kasaritak to ti aking balay dito'y nagdagusak. Taitantan ko iti do nga aldaw ti ipapanaw ko dito'y. Damagak tulaangan numano ti inayon ko iti pagabang ko. Anya day chay anatagtagainap ko. Maaliyawak ang makalakit. Nakabut-butang. Agsublingatan ni Edita iti ayan ni Gringo. Anyamot ti plano ni Edita iti panagsublina iti Villa Gabriel. Gagayem. Di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas napan ni Marisol iti rancho ket dita adu ti dinilaw na adi na magustuhan. Nagrason ni Luciano ngem nakigtutlangan iditong patinsungbat ti balasang kenkwana. Iti panagsublina iti Villa
Kinid daw ni Marisol iti amana, ano mabalin. Ison ti mangimaton iti pan nakaasikaso dagiti maapit. Ken ti pan nakabingay dagiti maapit. Ngem saan nga intulok ni Don Esteban. Kabayatan na, iti ayan da Rafael. Awanin ti palimod pa'y kankwana may papan iti kinatao na. Gapo tayong baga aminan ni Julia. Ngem imbes akalikaguman na tuntunan dagiti dadakkel na. Kinunanakit di amapandapay lang agnad iti probinsya da Julia. Taijay nga isagana na tibagi na iti ipapan na iti Hacienda Gabriel. Itimat ayan da idita. Natagtagainap na ni Gringo iti pannaturog na iti nagdagusan na abalay iti Ili San Gabriel. Nagdandanag da ito'y gaputan na lagip na ni Gringo. Itagagayem at tuyin tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Anya dayjay anatagtagainap ko. Maaliyawak ang makalakip. Nakabutbutan. Rumuwarak dito kaserak. Itaag no adda ti aking balay di tatakasaritak. Mapanak di tabalay da di tabangir ti kalsada. Amok ang makagura kanyak ni Gringo. Gapo iti ipapanaw ko adi na ammo ti tinurong ko. Sana ba ni? Agsubli ak adagos ije ayan na. Apaman nga adda makalap ko adda magmay papan iti mapaspasamak ita. Iti Hacienda Gabriel. Ay, agyaman naktanaanos ti aking balay iti nagdamasak. Ni Mang Benito. Kunak tumot asika. Kumusta? Nabayagan da di pa nagpukaw mo. Akagiddan ti pan nakaipanaw dagiti singin nga anak day di Lolita. Kumusta kan? Anya ti kinunam? Day di Lolita? Why? Natayen day di Lolita. Tinasayaat. Mapantag tugaw di tayan timburnal. Ado ti kayat ko adamagan ken ka. Ijay laangan pagdagdagusak. Di talaang. May mayat pay. Ang mga no makita na ni Senyor Esteban. Mapantangaro day. No kasta. Babae ti impas ngay idi ni Lolita nga adyan dagijay singin. Wen. Saan pa'y nga iso ti pagsaritaan ta? Ayan dagiti singin. Sikatin ang tedan ni Senyora Agusta iti maysa. Saan ka de? Ibagak nga tati ang paiso. Pangasim idita. Ibagam ti pudno. Sikati ayan ti maysa ka dagiti singin. Sika ka de ti nang padakal? Ayan na itan. Juan, adday ti puder ko ni Gringo. Kasta? Ngam pangaasim tadi mo ibaga da ito'y iti sabali. Nang runakin ni Don Esteban. Nabayagan apasapsapol na dagiti singin. Anya, maaklon na lang anak na idan? Saan? Anya, apay nga rod apasapsapol na idan? Gapo iti kinabaknang. Anya akinabak na? Naibalkot ka dagiti singin ti mapa ti kinabaknang. Anaikali iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Anya? Jay kinartib day di Lolita akas lalampin nga imbalkot na kadagiti singin. Kat mapa ti kinabaknang jay na imarka ijay. Uwan, adda nakamarka iti dayjay. Ngam, jak maawatan no anya. Mapagayam. Wen. Idita. Ayan dayjay. Napatag dayjay kini senyor. Isu ti makagapaw, no apay akayat na kayo ang makita kini Julia. Kastagayam. Jak laim pagarot.
Saan alam pinday jay, no di kat mapati kinabaknang? Ayan dayjay. Indulin mo ka day. Indulin mo dayjay amapati kinabaknang. Kwa, mapati kinabaknang. Oh, apay adi ka agsaw. Ayan itan dayjay amapa. Kwa, awanan. Ya, Jak pulos impagarup anapatag dayjay. Ama pagayam di nakamarka. Nakartib mo't ngamin. Iso nga, anya nga iti amok. anya ti kayat mo asawain. Awanan Jak pa'y kat malagipon no inananok day di alampain. Basta, awanan. Napatag dayjay kini Senyor Esteban. Iso asapulam. Amang ano na idulin mo, mate. Wano na ilaok la kadagiti daanan abadom. Kahit ni Gringo, kumusta? Baro dayjayan saan? Ayan na. Agsasarunumot ng tidamdamagam. Jak pa'y kat amun no anya ti sungbatak. Edita, ado ti rumbang apagsaritaan ta. Biro kam di ibagbagak amapa. Dakkelakit di apakay ranudam dayjay. Pumanawak adagos dito rin. Saan akong nga agpakita pa'y kinimang Benito. Kinuna na nga agsubli kat urayag ka no. Saanan akasapulan. Ayan ni Edita. Apay adi mo imbaga nga umay dito oy. Ado pa'y ti kayat ko amaamuan kan ko ana. Jakmet kayat ang makita ni Senyor. Iso nga imbagak nga urayan nat. Imayak la ditoy, tay bagak ken ka. Ken tapno di ka matektekan amang uray kanyak. Ibagam ta umay dito oy. Uray kat nagawidan ni Senyor. Kayat ko ba't akasarita? Taado mo ti kayat ko adam agan kan ko ana. Mala, agsubli ak nga rod ijay nagdagusan na abalay. Imbagak nga urayan nak nga agsubli. Agurayak Benito. Ibagam ta umay dito oy. Wait, sige, mapanakaon. Papa, sa dino tinagapuan ni da kayo? Marisol, iha. Nadisgrasya ni Pedrita. Impan ni da kami ijay pueblo tapno maagasan. Ke? Iso pa yan tinagdadaulan ni da kayo iti oras? Iha Mia, saan nasa bali na muher ni Pedrita? Saan pa'y na naitaw ni Sika iti agpapaayan dito asyenda? Porke? Iha Mia. Awan pakibiyangan tan iti dayjay na viejo na muher. Iha, Bakatan! Awanan ti serbitikas kan ni iso, papa. ke? Si, papa. Iso na sukatan yun dagijay na agasawa. Nakatalak dito'y Villa. Nagpintas akitaan ti taam. Wan. Italamanon nga agloganak iti vapor. Nabayagan da iti. Apay, kaano ti papanaw ni ijay lugar yun, anan? Balasitang akbay iti. Pimanawak ijay, gapo iti kinariribok ti lugar. Aging gaitaket. Agdi na magpaimot lati kinariribok ti Mindanao, nanan. Ngam, saan na nakas iti. Adayon iti lugar mi tinariribok apasan ti Mindanao. Naglalawak ano ti sanikwadag iti babak ng ijay. Agpaiso ka di? Wen, baknang ladag iti baknang. Ad-adda abumakbak nang da. Didinto ta ad-adda mat arumigrikat ti kasasaan dagiti napanglaw. Talaga siguro akas tananan. Nalawat ti sanikwa ti pagpapaayan dagiti dadakkel mi. Idinatayan dagiti dadakkel mi. Dagiti mo't tan kakapsat ko ti simbukar. Anya ti trabaho da, nanan? Isuda ti katalek itinalawa sa lingwa.
Ado ti tarakan ti amo da nga iso ti ay-aywanan dagiti kakabsat ko. Naistoryam idin kanyak ti may papan itinalawa asa ni kwa. Dahita tinalagip ko. Idi kinalikagamak ti agbakasyon ijay. Takayat ko asuruan ti trabaho ijay away. Rafael, Nalawa mo ti asyenda ti amak. Akas iti imbagam. Arumbang lang atuntunak ti karbangak ijay. wen, tamay saka nga agtawid. Ngamsak bay ang mapanak ijay. Isaganak pa'y tibagik. Para iti anyaman ang mapasamak. Nasaya at tinapanunot mo, Rafael, anak. Pudno nga ado ti maadal mo iti papananta. Kat maaramat mo nito iti ipapan mo iti Hacienda Gabriel. Jacket ti kasta nga style. No, adda pa panam. Ibagam ko ma. Tapno saan ka birbirukan, nanang? Jak ngamin kayat asumurot ka. Napatag ti ginagarak iti napanak. Napanam ngamin. Ijay Hacienda Gabriel. Ijay tawidak nga asyenda. Anyat ginagaram ijay, nanang. Nakitam ka diti amak. Ha? Imbagam nga dak nga anak yo. Amunan? Binigbig na kadimot lang nga anak na. Ha? Oh, pwede ka makasaw. Di mo't kinunan, at inalikodan na ka edi si Kugnak. Anya ti kinunan na edi nakita na ka. Kwa anak. Un kayam. Inyulbot ko nga isukat bukod ko nga anak asaan nga ampon. Pwede ka matagsaw, nanang. Imbagam ka diti may papan kanya. Un. Imbagak. Kat anya timbilin na. Kaya't nakadya makita? Kwa? Awan imbaga na kasta. Adda kanugayam kabsat mo a babae. Balasang itan. Anya? Kat isu itan ti katurayan ijay. Isu nga adda problema. No basta mapantalatan ijay. No, basta. Talagang ada sa baling asawa ti asyendero nga amak. Kat ada anak da. Wan. Uray. Anak-nak mo ti amak nga asyendero Dakkel ti karbangak iti Hacienda Gabriel. Talalaki ak. Uray putot ng itirwar talalaki ak mat. Gringo. Mapantay dyan, nanang. Yaman muna kun kani Don Esteban Gabriel nga amak. Anya? Anya nga min na lugar day taya. Anya probinsya. Gringo. Ibagam no anya probinsya, nanang. No di mo kahit adwata mapan. Uray siyaklatan. Gringo. Panawanan tapno tuntunok ti amak. Ket dawata kung titawid ko. Dakkel ti karbangak, nanang. Talalaki ak. Gringo. Dumngag ka iti bagak. Anya probinsya ti ayan ti Hacienda ti amak kunak manan. Iso ti kayat ko amaamuan ita. Mabiit laang, Gringo, anak. Dumngag ka pa'y kadagiti bagak. Nanang, naglawa arancho. Kat nagado ti baka ken kabalyo a makita. Wen, kukwati na nga to nga opisyal ti gobyerno da ito'y aradyo anak ko. Isu ti pagpapaayan ti inauna kabsat ko. Di mo nangag ti imbaga na idi kasangsangpot ta idi kalman. Nangag ko, nanang. Kat maragsa ka nak. Takas lapudpud no mo tan akaanakandak. Rafael, ti amuda kat anak ka iti kinabalasan. Ha? Di mo imbaga tipod no anapasamak, idi maladaga? Saan? Tasi ka nga minti impambarko idi pagaw-awidan dak. Imbagak asa anak ang makabiyahe, gapo iti kasasaad ko. Kastagayam. Wen. Kinapudno na. Ado ti kinaulbod nga imbagak kadagiti dadakkel. Ayat ko laang ang makapagtalinaod ta ijay syudad. Ang gamit ha? At datan dito'y nanay. Wen. Kat aramidem ti anyaman nga ibaga ni uliteg mo akardo, Isu ti mangisurukan ka iti trabaho ditoy. Gusto ka.
Sa ganaam, ti ipapan mo ija Hacienda Gabriel. Anya ti kinunan ni Sika, Benito. Nakita ni Sika ni Edita, idinapan ni data pinagasan ni Pedrita. Wen, senyor. Katapay na di mo imbaga kinisya, ta kinasarita ni siya. Apagbiit lati panagsarita mi. Ta insambot ko jay pinagatang ti doktor akasapulan ni Pedrita. Imbagak nga urayan nak. Jakon nakita pa iti lugar nga imbagak apangurayan na kanya. Tungko ka, Benito! Senyor. Nalipatan ni Sika. Di ka papatgan na banag na kayat ko na maala kinidita. Iso tiga po na ano apay a pinaguray ko. Jakon nakita idi nagsubli. Agrobot ka, Benito. Mapan ni Sika sa warong ti amin na pagdagusan na balay iji pueblo. Anya? Kasapulan ni siya jay mapa. Alaan ni datayo day jay na mapa. Masarakan mo't lang ata ni Benito ni Edita. Makapagkikita mo't lang ata da Don Esteban, Rafael, kan Gringo. Gagayem, di yuliway na denggen tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, pinasukon manan ni Don Esteban ni Doña Agosta, tapno makita ni Marisol. Naragsakan ti bakit, tauray kaskasano. Nakita na pa'y mati apu ko na ababae. Impalagip na kini Marisol day di Lolita. Ngamnadlaw na kaslasana kaya ti balasang ang mapagsaritaan ti inana. Iti may sa Arabi, saan analapdan ni Don Esteban ni Marisol Arimuar. Nagsakay iti kabalyo na, ket pimmanaw iti Villa. Nagdanag ni Doña Agosta. Kinunamat ni Don Esteban, ano di na mauray a sumangpet ni Marisol, kalpasan ti may nga oras, ket suruten nan daytoy. Kabayatan na, nakadanon ni Marisol iti turod, asidegan day ta lugar iti rancho. Inkadeng na ti agpalabas iti oras iti day ta lugar, ngem nakangeg iti danapagdag iti kabalyo. Agingga napasungadan na ti grupo ti lalaki a nakasakay iti kabalyo. Dinardaras nan tinagsakay iti kabalyo na, ket pinataray na matan. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Jante! Nakita rak! Yan! Yan! Parpakan ni si ka, mistiza! Yan! Yan! Kawan pagpilian ni data mistiza! Suratan ni data tindalan nga turong ijarancho! Yan! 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 Awan pa'y ni Marisol. Problema ti pinarnuay ni Iso. Ngem sana bale. Pag nagman ni Iso daytoy, no dakas tinapagteng ni Iso. Ngem sapay ko ma, tawan ti dakas na mapasama kin Iso. Agdiretson ni siya kiti kuadra. Irwar ko ni Stalyon, tasapulan mi ni Marisol. Anya day jay na. Ay, timak ni Senyorita Marisol. Isa ti dimtang ditaro ba yan? Ay, bumangon na ka. Lakay, Yusef! Lakay, Yusef! Senyorita! Dumanon kayo! Ay, apa, Senyorita? Rina brabi iyo mo tantay may dito ay rancho. Jantre! Naimbagta na itarayan ni Shak Dagijay na jantre! Ha?
Asino, senyorita? Diyan ka mo! Ngam bandito nga tadagi jay. Ha? Mawawag? Ikan na ko maitidanom na mainom? Ay, uwan, senyorita. Nabiit lang tatumakuak iti karamba. Nakaadayon ni siya. Ngamawan paila na maghitak ni Marisol. Nuag pala ilang natigagaran ni Iso. Adda kuma iti asileg. Ha! Ha! Agdiretson ni siya kiti rancho. Ha! Ha! Delikado nga mintar aramidon niyo, senyorita. Napaggad no iti kastoy arabe ta agdakiwas dagiti bandido. Talaga nga rod na adda bandido, nagsawsawar dito'y asyenda. Ada, senyorita. Anya ti aramidan nida kayo. Apay adiyo paksyatan? Narigat da ita nga aramidan, senyorita. Armado da. Di mi kabailan ida. Ta buning laeng mati isarang mi kadagiti atitidog apaltog da. Kasta? Wen, senyorita. Ti nasayaat. Mapantayo di tapurok. Maturog kayo ni ti balay mi. Anya? Napaggad no agawid kayo iji Villa, senyorita. Amangan no, nagistambay la iti di unay adayaw dagiti nang kamat kada kayo. Ket isikat da kayo. Delikado. Uy, Pasinsyahan da kami lakoman no, di da kayo maitulod ita iji Villa, senyorita. Nalabusan na tenga ti rabi Ketay ko na kaon. Delikado. bueno. Sumorotak iti balay ni Sika. Husto ni Sika. Delikado. Kat saan ko na isugal ti biyag ko? Mapantan, senyorita. Sakayam metlaeng ti kabalyom, ta sakayak metlaeng ter aramatan may kabalyo di tiranjaw. Itulod ka ni balay may. Pilita, anak. Pilita. Agring ka. Apay amang. Bumangon ka. Ta dito'y pala sipay. Pagturturogam ti pangpaturogan tayo kini Senyorita Marisol. Makikaidda ka pala kadagiti addim ija ayan ti iddami kini inang yaw. Wan amang. Mala. Pagkatamon tayo tapungan kan ulos mo. Tayagan ni inang yaw ti kalabang nga ulos kan ap-ap ti papag. Ornusan na to'y papag. Wan amang. Sige amang. Iso ti bagbagam na inauna na anak yo, Mang Luciano? Ay, wen, senyorita. Oh, Pilita. Agdayaw ka kini senyorita. Naimbagarabiim, senyorita. Kastamat? Pasensyan, misika? Mapaalis kan iti pagiddaan, gapo ka ni siya? Awanan yaman na, senyorita. Pasensya kayo la kuman iti papag ko. Sige, ingka maturogan. Sige nga rod, senyorita. Ay, mabit lang, senyorita. Istimar rin may pa iti pagiddaan niyaw. Bagay! Irwar mo dagiti usarin ni senyorita! Dukasta, nakadanon ditoy ni Marisol? Senyor. Kinunak delikado no agsubli ita arabi ijay Villa. So nga introd langan ni Luciano ijay balay na tama torog ijay. Kasta? Nasalaw na dagitay bandido. Ay, imbaga, saan da nakamatan aging ga nakadanon ditoy. Kung nagtumot na delikado, ngam natangken ti ulo ni Iso. Sana balita saan ba't anaan senyor? Nasiglat kit di ata, di da nakamatan, nagparta kag pataray. Napardas nagpataray ti kabalyo ni Marisol. Nang runa kat nasanayan kinimistisa. Ha? Ay, misti sa tinagan di kabalyo na, senyor. When, Ay,
Pinanagaran ni siya kiti mistisa di kabalyo ni Marisol. Ay na, bagay na tinagan na amistisa. Maibagay launay iti amo na, senyor. Si. Sanak nga ruda na agbayag. Agsublilangan ni siya iti Villa. Ay, senyor, urayan nyo labitan ni Luciano, tay tulod da kayo. Tari ingak mat da birto, kanando akadwana. Sige man nga rod. Gusto ka. Agpay-tulod langan ni siya. Kaya't ko pa'y dagbiyag itinapaot. Iso, naaganan nada. Ay! Un mata, senyor! Saan asimbangpet ni Senyorita Marisol idirabi senyor? Si, Benito. Nakiturog ije balay da Luciano. Ha? Nakaskas daaw. Nasalaw ni Marisol dagiti bandido. Anya? Adda manen dagiti bandido, senyor? Kasta, di ko na dagiti rancheros. Ay sos, delikado manen ti Rancho Gabriel, senyor. Sigurado nga agagab damanin. Pampanunutan ni siya. Noan niya tinasaya at naramiden, tapno mapagsyatan dagijay na anak ti Jantre. Ti naudi adamag ko iti grupo dagiti bandidaw nagraira dito'y iti napalabas adandani 20 atawain ket nagbaliw dan. Nagsisina da kanon ket addandan iti kabukbukudan a pagbiyagan kadagiti ilida. Ket dagiti bandido na nasalaw ni Marisol iti rabi, sabali manen nagrupo dayjay. Kasta ka di? Kasta ti pamatek, senyor. Papanawan ni datayo dagijay na bandido. Yuman ni siyag na ito'y na problema, iti pulisya. Kumusta ti panangsapol mo kani idita, idi na minsan nga aldaw, Benito? Talaga asan kun anakita. Naimbag ta di na kasinidir ni senyor. Di mon samot nga mintinong paltibilin na. Kasanaw, dandani aggigiddan ti imandar na nga aramida. Jakto pa'y ammo ti unaag no daduma. Dayta nga ron ti problema kadagiti amo tayo. Diyay lagmandar ti amuda. Di da pa'y panunutin mo't amabannog ti tao. Ha, ni Senyorita Marisol ti sumungad. In kailukat adagos ti ruangan ti bakod. Agungot mandaytan no agbunto-buntog ka. Sige, Pedrita. Mapanak mo't di talikodan ti Villa. Adda di dagiti dua mo, chacha. Ibagak ti sumaruno nga aramidan da. Adda dito'y timpagarup ko arampin. Karaman tibado ni Gringo iti dayti matlagon daway. Kitaek ti imbaga ni Mang Benito amapa iti lampin. Juan, mapangagpayso daytoy. Naputad. Nakartib ngamin. Nabataden kanyak ti amin. Inggagara lakit di day dilulita a kinartib dayton. Ket naggudwaan da Gringo ken Rafael. Kayat naasawan. Tinaibalkot kin ni Rafael a kasingin ni Gringo. Ket kasilpo daytoy amapa. Ayan nga tamot din ti kasingin ni Gringo. Indulin nga tamot tinang padakkel ken kuana ti kasilpo daytoy amapa. Oh. Nagasatakpay lang. Ibagakkin ni Gringo ti may papan iti daytoy. Numaala ni Gringo ti naikali a kinabaknang. Ken maala namet
titawid na iti Hacienda Gabriel. Mairano dakon iti husto. Siyak ti rumrumuar nga ina ni Gringo. Nukas tangarod. Mairano dak iti anyaman a pagbaknangan a para ken ni Gringo. Sa anak ton a marigrigatan. Sa anak ton a makilablabalaang tapno adda pangalaan mi iti kwarta. Arim padaklakit din ni Gringo daytan. Idulin ko daytoy. Jakpay la ibagbaga ti may papan iti daytoy ama pa. Kaano ti papantay ti Hacienda Gabriel? Mabiitan, anak. At dalay sagsaganak. Nakararti kayo. No imbagayaw la kuman kanyak no anya day ta lugar, di nakadano na kuman ni Jay. Di ka agapura, Gringo. Amangan no agbanag laeng iti awan ti amin anam namaan ta no agganat ka. Masikurana ko niti kasasada nanang. No makadanon tan ijay Villa Gabriel. Sigurado. Magpermanente tan ijay. Gringo, nariribok lakit diti kasasaat ta no agganat ta amakagteng ijay. Apay nga main. Ado tinasken asaganaan ta. Iso nga urayam. Saan amaala iti din narasan dayto? May kawak. Talaga ang makabannog dito yung rancho. Dagan ti kabalyo ang nagpraktisa kasi nakayan ididamo nga insuro na ni Chupancho. Sa kaya manen. Agsanay nga agpataray ita. Uray awan ni Chupancho. Kinunan ni nanang analawa ti Hacienda ti amak. Ket agkabalyo dagiti agbambantay. No sawaran dati rancho. No kasta nga rad. Agpraktisak iti hosto. Ipakitak iti amak amay kariak nga agtawid iti Hacienda Gabriel. Oh. Sumalta akon. Praktisak ti agsakay iti kabalyo nga awan silyeta na. Tilang talitigam ko apang balanse iti panagsakay ko. Hi! Hiya! Uray akla maisaltak iti bukod na. Iti pan nakaipangatok tunggal agbuelo. Diyak mabalansin! Anya ti mapasamak kini Rafael iti dayta agundaway. Gagayem, di uliway na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Pinapalabas ing kagumaan ni Marisol aliniklikan dagiti nakita na grupo tinagtagi kabalyo aging ga nakadanon iti rancho. Nagdanagmat ni Don Esteban iti di na mauray ni Marisol. Nagrubat da ito'y ket naamuan na kini Ama Usep ti kadda ni Marisol iti balay da Luciano. Kabayatan na kayatan ni Gringo ti mapan iti Hacienda Gabriel tapno kiddawon nan ti tawid na. Ngem impalawag ni Edita asaan ang mabalin ti kayat ng aramiden. Itimot ayan ni Rafael. Sinakayan na ti may sa kabalyo iti rancho abambantayan ti uliteg na. Kayat ni Rafael ang makapagsanay adagos ngagpataray iti kabalyo. Tapno maipakita nanto ti kabalan na inton mapandan ija Hacienda Gabriel. Itagagayem adtuin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Ha! Diyan akong mabalanse! Matnagakon! Nabluak sa amatan. Ikagumaak ti tumakder.
Nagsakit ti bukot ko. Chupancho! Tulungan, dak! Chupancho! Anak, anya ti mariknam. Naut-ut ka di pa'y. Nanang, Nalaos ti dandanag mikad ka. Nilaunay tiyom apancho. basol kumot lang, nanang. Apay ngamin adi ka inuray ni tiyom apancho. Sinakayam matlatan jay kabalyo nga awan silyeta na. Kayat ko asanayan ti kasday, nanang. Rafael, Kayat ko ti agsana iti husto. Ket nung kabalakton ti trabaho iti rancho. Isunton ti panagpakitak iti amak. jak amo no anyan to ti mapasamak no agkita kayo iti amam. Amangan no ad-addan to lang nga agsakit tinakam mo, no di na kanto aklonan nga anak. May saday ta sagsaganak, nanang. Anay ko. Tisikat ko ti agalak, nanang. Umay tumanan jay mangilot. Ay, imbag taawan ka numat tinadangran ato lang mo. Nalapit nga awan, nanang. Tano nadangran titulang ko. Siguro, jakon makagaraw. Jak kumamot din makabangon. Ala, agpapiksa ka nga ron anak. Ammumton, inton maminsan. Ditan, senyor! Isodeta akayo te atapak ana imula idi itim. Mismo ang nakaikalyan te gamang. Saan ka na sigurado? Ay, kasi ti sigod nga ibagbagak, senyor, nabayagan day di. Ay, namulaan iti similya ti may sa akayo. Ti abot ang nakaikalyan ti dadakkel alakasa. Bueno, padalusan ni siyak na ito'y napaset ti rancho. Kang na ang taglawlaw dayta na pinoonti kayo. Hindi kayo ti makaamo, senyor. No kumataamom no anya paset ti nakaikalyan na. Nalaklaka ko ma, nasapulan tayo. Ay, kaslatag-tagay napkulangan ti amin, senyor. Iso ajak masigurado no anya apasat. Ay, ay na. Ay. Dito'y ka din, senyor. Wen, Luciano. Hala, disagan ni da kayo dagita kabalyoyo. Tadalusan nyo da ito'y napaset ti rancho. Ay, dito iti patapatak nga yan ti kinabak ng Luciano. Lukasta, patalang nga ba? Saan kayo asigurado? Kasla nga ro tagtagainap kulangan day di apanawan. Mala, rugyan yon ti agdalos ditoy. Dua ti mabalin na mapasama kita ramidan ni da kayo ditoy. Mabalin na pudno na ditoy tayan ti kinabaknang. Ket no kamaliman ti patapatan ni Ama Josep. Saan na masayang ti banog ni da kayo nagkali ditoy? Ay, anya nga iti gunggunami, senyor. Agpadeliver to ni siya kiti materyales ti mapatagder na may sapay na kasa iti daytoy napaset ti rancho. Casa de los Rancheros. Anya? Balay na agpay kada kayo na rancheros, Ama Josep. Ay, kat nasaya at launay day ta napanunot mo, senyor. Si, Ama Josep. Kaya't ko, nasakbay man lang na ipulang ni siya tibiyag ko, iti namarswa. May magpayamin naging gaiti kabasitan na banag, nagiti tawidan ni Marisol. Ay, talaga ninton senyorita Marisol ti kabaknangan dito ay a probinsya. Mala. Rogyanan ni da kayo tagdalos. Asaken nyo na muna. Tapno mapapanaw dagiti saan na makita na nabiyag ket agpaknida. Saan na para kadakwada ti addan itoy? No di para kada tayo na tao. Ay, husto ni senyor. So, sakbay arogyan tayo ti panagkali. At ganito pa'y maaramid na orasyon. Gamay?
Kinabaknang? Wen, apo. Nagdinamag idin ti kaadu ti kinabaknang. Naikali itinalawa kabakiran di tadaya. Ako kuhada doon, Esteban. Sa di kuhada kitinagkaw na apuli di Familia Gabriel, apo. Nag-asat ka, apo. Dasi kalaeng ti binigbig ni babam nga anak na, itiday ti mamayo. Isu si kalaeng ti eredira iti Hacienda Gabriel. Talaga amat na siyaklaan, Abuela Augusta? Ang tagtagainap ti asino man naag ko na. Naiso katagtawid mat iti Hacienda Gabriel. Marisol. Bueno, adon tinaamuak ka ni sika, Abuela Augusta. Gracias. Kayat ko ama-amam amin dagijay nga imbagakan ka. Amok ngamin nga awan una yan ti panawon ni papamkan ka. Kapot ama kumiti kaman. Sumurot ni siyak iti rancho. Kayat ko na makita ti eksakto na lugar na nakaikalyan ti oro. Ala, aganad ka ko bagarod, apo. Hoy, bakit Pedrita? Ha? Ayan ti asawa ni sika. Aday paramid ni siya kankwa na. Awan ni Benito, senyorita. Anya? No adda ipaaramid mo kankwana, ibagam ta siya kun ti mga ramid, senyorita. Talaga man. Dayawin kayo na agasawa. Aginggat patay samat ti ultimo adyosyo na dua. Ha? Senyorita. Bueno, ni mistisa, irwar ni si kay di kwadra. Senyorita, naingat ti bilin ni senyor, abantayan da ka. Kan di mi ipalubos a pumanaw ka diti Villa. Aging ga iti di makasangpat ni senyor. No pwede! Mapanak iti amin na kayat ko napapanan. No sumurot kayo na muchacha, makammo kayo. Senyorita. Ibagani si kakadagijay dua na muchacha, tagsagana da. Apa ay senyorita. Tapnasan na gungat ni papakadakwada. Sumurot ni Isoda iti papanak. Pronto! Owan, senyorita. Ay sus. Saan anak kasurot dagiti dua ababaonen kan di senyorita Marisol? Takasano? Di damat ammo ti agsakay iti kabalyo. Ay, amangan no agungat ni Senyor Esteban inton sumangpet, no dinan tumasangpetan ni Senyorita Marisol. Sabagay, amo naman ti ugali di anak na. Awan ti asino man ang makalapod iti kayat na nga aramidan. Ni Senyora Acosta. Nakasukat motan. Agsubi ako ni balay ko, Pedrita. Awan mat ni Benito, Senyora. Awan kadwayo. Saan na bale? Kabaalak ba ti agawid asisya? Tinasaya at itulod kayon. Uray katawan mo ti aramid kon dito'y Villa. Ay na, Pedrita, kabaalak ti agawid. Uray, basta kaduan kayo. Awan mo't ni Senyorita Marisol. Dayjay kati nga po, talaga apalangguan. Hun nga rod. Hagabala, an-anusan niyo, Pedrita. Awan mo ti pagpilyan mi, Senyora. Isu nga aganos kami at talaga. Aganos kami kanibini ito. Anyat palag ko na, Mama Jose.
Ada nga tadita ti balitok. Ay, naunagan tinakali, senyor. Nairamutan danti kayo, pinalawlawan da kinalay nga mawan pa imot ti pagilasinan. Nga da karkarna na ekalin dita. Kaya't nasa wenday ta. Saan na dayta tinaimulay di na kayo, iti mismo na nakaikalyan ti gamay? Mabali na kasta, senyor. Ket sabali manan na pinuunti kayo ti kalyan tayo. No, talaga, birukan tayo. Kasta ti mapasamak, senyor. Senyor, ang mga no agsapol iti daton ti mangbambantay. So, di na pala itulok makita tayo. Ti agbambantay? Kuna ni Sika? Awan, senyor. Saan ka namawatan? Sino nagbambantay? Ay, kastoy nice namin, senyor. Ada pa mati ti daduma, maipapan kadagiti na idulen. Uno na ikali akinabak nang. No, mamati kayo, wanda kas na. Hindi kayo matmamati, katanya rod ngay. Ke? Kung nadagada ka no, dagiti di makitkita, para bantay kadagiti na ikali agamang. Ano di mo gayiman eda, ay di da itulaw ka maalam ti kayat mong halaan. Nang nangigkunti kasta, Mausep. Kinapudno na. At damot panamatik basit. Ay, Weno, mamati akmat. Tati prinsipyo ni siya. Awan ti dagas naramidan ti ibagbaga dagiti mamati. Awan met mapukaw no ramidan. kastag, desisyon ka, senyor. Isardeng yo pa ilang tagkali. Sardin niyo pa dito agkalubing. Umay ni da kayo ditoy. At day bagak kada kayo. Day giant ti may sa kadagiti kalumagan agalakyan. Siluan tayo. Sinuan tayo siya, bumarawa ba ka? Nay! Sarunod niyo tinaduma! Sa likaw-kaway may matinaw! Nalakalaga na siluan tayo! Sige! Ay! Umay ditan! Ay, siluan niyo! Sabatin niyo ditan mga taon! Uwa niyo! Umayan! Ay, siluan niyo! Mayaban nga ta ni Luciano, jay gayam ni Sika na mambunong amaos. Ay, nawan sa gubanit na. Sigurado ang maikoyog ni Luciano, senyor. Nagkasakay danto ni ti kabalyo. Muy bien. Aramidan lang ni datayo ti magbaga ti daduma na ritual. Tinapateg, masarakan ni datayo ti gameng. Ay, wala, senyor. Amin kayo na dito'y ita. Dito'y tilaglagipan ni da kayo. No agbaligi ni da tayo na magakali iti oro. At damin para ka na kayo. Saan na naimot ni Siak na amoyo? Basta natulnog kayo amin na trabahador dito rancho. Iti na ito'y na edad ni Siak. Namiris ni Siak na awanan ti balor ti oro. Tasaan mat na may tugot ni Siak iti papatay ko. At damat kakaisuna na iridera. Ngam, umdasan kiniso tinalawa na asyenda. Kenda iti mapapit na pakibingayan na nagpaitumot lang kiniso. Iso nagbalin kayo kumaamin na napudno na trabador. Kang runaan na, ipayo tinapudno na panagserbiyo iti unika ihamiya na iridira dito yung Hacienda Gabriel. Napudlo amin dagito'y napili akadwami kanilo siya, no, senyor. So, saan kalakit di nga agbabawi, anang awat matkadekwada dito yung rancho. Talken kayo kini Luciano Amaosep. Ay, dakla pagyamanan mi deta, senyor.
Diyan ni Luciano, senyor. Si. Luciano! Nasaya at launay, tanakasubli ni Sika, na takadwa ni Sika. Ay, Anton, tulungam dyan kadwa ni Luciano adumsag, ija kabalyo. Adda nga ta masarakan da don Esteban aggameng. Gagayem. Ti yuliwan na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre.